Iko nasri tok mangnai buma bai bupha tini buthar jago ko hini buthar kirjaka borok hingka ke tabuk bini masukma suyako motamuti man kahai tono onek serai khe kwlui kho buma bupha kwrwi babai kwrang sijak hai khe tongui tongo tabuk ang se nai tongo tabuk thaichuk mukhai chanai hingke thaichuk mukhai hingka khe moso yogui chanai moso kwthwi bai moso yogui nyaka thok bai rwui tabang moso kwthwi no dengui tongo yang unkhe thaichuk rajak thas khe ekdom mar khe belep belep khainai hingke yang tabuk thaichuk tamchai moso kwperwi se ang rusum bo kwperwi abo ang mix khai tongo thaichuk no tini khe thas no swnai ekdom no thok swnai motoma marung suka ekdom no rusum bahai wngwi moso bo sokjak bagui hingka khe tabuk hingke chwng thangui tongo dudna hanani baini rogi thangui tongo ang pura dobon dobon khe scooty kalaijak eko nasiki lama bo ekdom mar ekdom hingke arok hingka khe thaichuk bagan nukgui ang bini disana bwsongkha abagwui tisaka thaichuk bagan hai thaichuk mamang bangmani engbo buphang bo kotok kotok kasijak kwrwi kwlwk kwlwk khainai ekdom bagan mar wngjak nasri thaichuk bagan se naithokmani marung suka ekdom no hingke dudna hanani jaga sopaikha o jaga no dudna hanai hingka khe nog sopaikha tabuk mamung songo nai tongo ang tini tam songo nai hingka khe asongo nai o tomato sobai tei alu khaini ang tini asongnai motor kisa rwui hingke ani video no nog naitok ni paithak jora ang bahai bahai khe mui songya asongo. Hingke ang moso bo pias no fry khai tongo bono fry khaimani pore hingka khe orang berema rwna bagui. Hingke ang oro berema mangnai ri rwkha hingke tabuk hingke rusum tokjak. Hingke yang oro tabuk sombai sotui ri sinai. So ang tabuk oro ani mukhai tongdika tomato alu kosoi khainai sobai hingke kisa motor ri rwnai.
Gaka ang muna kolobri dikha mojil na pake horkom ke mana songnai low level lo. Kepala betai ang betai kisari deka betai bay mot pun sinai nai. Finally ane moi mon kha tikhlai kya monoi hingga ke bahing japai kenaron.